اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه. Taingat di geutanyoe peujuangan Rasulullah 23 thon. Jadi, 2 thon 3 buleuen peujuangan Abu Bakar di wafeuet Rasulullah, neupeutakluk keumbali nyang ureuëng ka murtad, neupeujroh keumbali lé peujuangan Saidina Abu Bakar. Keumudian dua sahabat, Saidina Umar dan Saidina Utsman, 23 thon. 23 thon nyan tieb-tieb watée uroe malam geupeurluas daerah Islam. Nyan generasi mantong sahabat dan sambong ngon ulama tabi'in. 23 thon geugeubuk lheueh Rasulullah, jipo Islam ban saboh donya. Watée wafeuet Rasulullah, na ureuëng meu-115 ribée. Tapi ureuëng nyan mantong buet lagée buet Rasulullah, geumuprang uroe malam, nyan mangat tatuoh royong ureuëng nyan. Kadang-kadang geutanyoe kadang na cit royong tanyoe dum na, hana bisa korban. Teukeudi bak tapeugét bangunan nyan geutanyoe hana tapeuupah. Na korban tanyoe na? Na? Na maté ngon tu na? Enteuk keuneubah na, hana troh ganteng hana muphom. Na maté tiba teuroyong nyan? Hana. Teuroyong ulama sahabat dan tabi'in, kiban teuroyong muprang. Kiban akibat cerita kueng ngon ulée nyang ban geupeutheun agama lé ureuëng awai. Lheueh dua generasi, dua droe sahabat 23 thon, jih ureuëng nyang 115 ribée, nyan mandum jeuet keu modal. Hana geuék, hana meuteumé hareukat uroe malam. Geupeuluah daerah Islam. Lheueh 23 thon nyan, ka le rata Islam lam donya, barô tuka cara ngon peue, ngon seumeubeuet teuma habéh-habésan. Habéh-habésan. Watée ulama sahabat ka dit, rata geubagi-bagi, miseue jih di Makkah tinggai Abu Hurairah ngon Aisyah. Di Madinah miseue tinggai Ibnu Umar. Anas, droeneuh bék salah u Basrah, neubagi-bagi, bagi-bagi. Nya, Ummul Mukminin Aisyah droeneuh nyan rôh lam peundapat tujoh besar. Sahabat nyang paleng le peundapat tujoh droe. Nyang peurtama Saidina Umar, keudua Saidina Ali, keulhée Zaid bin Sabit nyang teupeugah bunoe, keupeuet Ibnu Mas'ud. Nyan nyang le pat that peuteubiet huköm dan that ifta. Nyang golongan awai. Abéh masa ureuëng nyan peuet geutanyoe ngon lhée droe teuk nyang muda di masa Rasulullah, soe Ibnu Abbas dan Ibnu Umar. Nam nyang ureuëng agam, tujoh ngon Aisyah. Nya. Jeuet le that takalon peurawi hadis Aisyah geuseumeubeuet pih meunan uroe malam, le that-that ulama tabi'in jak beuet bak Aisyah. Kareuna nyang menyangkut ngon le, ngon menyangkut ngon ureuëng inong le meulalui Aisyah. Teumasok Abdullah bin Zubair, ulama tabi'in le that-that jak beuet bak Aisyah. Nya. Kiban geuseumeubeuet, pakai tabeng lumpuh, pakai hijab. Golongan nyang keudua nyang le peundapat, Saidina Abu Bakar, Saidina Utsman, Abu Hurairah, Anas. Dan nyan tamah 15 droe teuk masôk. Ubay bin Ka'ab, Muaz bin Jabal, nyan golongan aneuk-aneuk muda. Dumna terhebat nyan barisan nyan, Muaz bin Jabal neukirém lé Rasulullah jeuet keu gubunur nanggroe Yaman, umu 17 thon. Umu 17 thon, nyan ban didikan agama meunyoe tatem, meunyoe bak neugara ataupun peungalaman 17 thon mantong na tamat SMA golom. Baru SMA golom tamat. Mantong grup-grup ateueh jalan, mantong hian, hian. Tapi didikan agama, didikan Rasulullah, 17 thon menjadi gubunur. Ka 5 thon ipakée. Tangoh jinoe tapakée ata Muaz bin Jabal. Kamoe tinggi ilmu agama, ilmu kitab kamoe tinggi. Nyan ban. Didikan agama, didikan Rasulullah. Nyan. Sehingga watée ka abéh masa muprang, nyan kheueh baru apai Quran, apai hadis, jeuet mujtahid, jeuet lahé Imam Hanafi. Lam thon 80 Hijrah ka lahé Hanafi. Hanafi nyang teumeu'en gurée bak tujoh droe sahabat. Jeuet lom nyan ulama tabi'in. Thon 80 Hijriah. Thon 93 Hijriah lahé Imam Malik. Thon wafeuet Anas bin Malik. Thon 150 Hijriah, uroe wafeuet Hanafi, uroe nyan lahé Imam Syafi'i. Thon 164 Hijriah lahé Imam Hambal. Nyan di zaman nyan, mulai phon lheueh gadôh hana lé muprang ngon seunjata, muprang ngon nyoe ngon beuet uroe malam. Peutheun masalah, ubena ureuëng ka Islam, teutap lam Islam, laén peuluwah daerah Islam. Ngon peue geupeutheun? Ngon seumeubeuet abéh-abésan. Ya. Meunyoe meunan seulamat agama nyoe ngon peundidikan. Meunyoe tahap nyang peurtama, jih mat peudeueng ureuëng nyan abéh-abésan bak geupeu Islam ureuëng. Watée ka na ureuëng Islam ngon peue geupeutheun? Ngon seumeubeuet uroe dan malam. Nyan rata teumpat meunan khalifah di daerah nyoe, di khalifah raja atau nyang khalifah. Geuputuskan daerah Hanafi ngon peuraturan neugara, ngon peuraturan Imam Hanafi, ngon mazhab Hanafi. Daerah nyoe Imam Malik, geu-mazhab Malik, pedoman agama, putusan agama, meunurot peuraturan neugara ngon mazhab Malik. Meunan cit mazhab daerah nyoe soe le Syafi'i. Teuntée daerah nyoe peuraturan agama, peuraturan neugara ngon peuraturan Imam Syafi'i. Keudeh peuraturan Imam Hambal. Ya. Kiban cara Rasulullah membangun agama. Jeuet beulihai geutanyoe. Rasulullah watée neuneuk seurang saboh-saboh nanggroe, neukirém saboh surat lhée boh judul kata-kata. Peue tateurimong Islam? Meunyoe teurimong Islam, tatu nanggroe teuh meunurot peuraturan agama. Cuma kamoe kirém dua droe ureuëng sagai. Sidroe ulama untuk peubeuet ureuëng, sidroe ulama meunjadi umara. Ya. Meunyoe meunan, peuraturan Rasulullah, peuraturan cara tu nanggroe, beusatu ulama dan Umara nyang beuingat, bèk teuget hanjeuet politik ulama. Ulama keupeue jak japu tuah politik. Lheueh wafeuet Rasulullah geuboh pimpinan soe? Ureueng nyang paleng além, paleng teupeulihara, di hana di ateueh nyan, Saidina Abu Bakar Siddiq. Wafeuet Saidina Abu Bakar, geuboh Saidina Umar. Dalam surat cerita Rasulullah, meunan buet Rasulullah, meunan peujuangan Saidina Umar dan Saidina Utsman. Nyang keudua, judul bicara, peue meunyoe hana tueng Islam, meunyeurah di bawah kamoe, bri hasé keu kamoe, trok bak pakan kamoe atô. Kon teuh nyang keu ureueng awak kafé zimmi kon jeuet meulôn-meulôn han jeuet. Pakai lagèe beututôp aurat, dak ka teuah di ureueng inong, paléng na teuah ulèe, tapi beutôp cit. Tanda jih bèk tawi saleuem, beuna pakai riyar, kalau keuieng. Bak tiep-tiep nyan peue atra jih palang salib, ituléh lambang palang salib atau Yahudi, ituléh Yahudi, bèk lé tawi saleuem. Bak lam takue, bak takue, pakai tanda takue. Palang salib jih miseue Yahudi, Nasrani, atau lambang Yahudi. Di ateueh ulèe. Jeuet geutuléh lam kitab Masail laén, pakaian kafé teumasok pakai tali lihé dan cupiu. Cupiu nyoe kon tupi pèt. Tupi watèe Paulus, untuk ipeuet Paulus laén nyang keupiah kèk di ateueh ulèe nyan. Di lôn watèe lôn jak u Palestin lôn kalon dum. Nyan awaknyan, meunyoe awak Yahudi nyan, awak na kafé, nyan keupiah kèk. Meunyoe geutanyoe pakai, ipul angén laju rhot alat nyan, kuat na ibu, kuat na alat ubèk rhot, nyan contoh mungken meunan. Nyan. Jadi, kiban cara Rasulullah neuboh pimpinan nanggroe nyan sidroe ulama, sidroe umara. Nyang sidroe ulama peurunoe ureueng, sidroe ulama jeuet keu umara, jaga huköm. Nyang meunan cara geuatô Islam. Meunan cit geuboh ureueng nyang paleng além. Peue sabab jinoe jeuet reuloh? Nyang keu ureueng taboh nyang paleng meudrot-drot, nyang paleng brok, brok kurok parék hana paleng deungon, nyan taboh keu pimpinan. Meunoe teuk reuloh agama. Jeuet lé geutanyoe ureueng peulajar nyoe, nyan gunci dua peue. Beusatu ulama dan umara nyan gunci. Nyan. Cara Rasulullah neuatô nanggroe hingga beukeumbang ban seuboh donya, ulama seumeubeuet, peumeurintah, tukang peujak buet atau umara takeumunoe. Bandua beungalém. Ya. Jeuet lheueh Rasulullah geuboh keu pimpinan Saidina Umar, Abu Bakar. Lheueh Abu Bakar, Saidina Umar. Lheueh Saidina Umar, Saidina Utsman. Lheueh Saidina Utsman, Saidina Ali. Nyan Saidina Muawiyah ka habéh masa Khulafaur Rasyidin dudoe. Jadi, kuat agama nyoe nyan dua peue, ulama beusatu ngon umara. Ya, nyoe khabariyah mantiq. Nyang muphom kiban. Geutanyoe beugöt tajaga nyan dua peue. Geutanyoe ka tabeuet beungon ngon peunguasa, ngon peumeurintah. Nyan, peumeurintah beujeuet ngon geutanyoe, bèk jeuet keu musoh. Ya, bah ngon geutanyoe seulangkah deumi seulangkah, ngon nyan maju agama. Peue sabab maju kuat mazhab Hanafi geubela lé peumeurintah atau lé khalifah, lé raja. Meunan cit ban peuet boh mazhab, nyan sabab geucok keu peuratoran neugara nyang kuat. Sehingga awak nyang bansa nyoe hana pat buka cakap. Keumudian watèe troh Bak thon 110 Hijriah, neuseumeubeuet Hasan Basri, ulama tabi'in. Sehingga masa nyan murid Hasan Basri cukup carông-carông, sehingga nyan hinan kheueh geudebat lé dua droe murid Hasan Basri, han geuteurimong Hasan Basri sebagai gurée peue nyang geupeugah. Ya, mangat teujan phon khilaf. Kon bék tapike nyan awak 72 ureuëng mangat-mangat, ureuëng carông-carông. Jeuet syarat beuet geupeugah lé Imam Syafi'i nam boh. Di antara irsyadu ustazin, peutunyok gurée. Di Hasan Basri teubiet lam, na murid cukup carông, teubiet lam klub Basri, lam klub droeneuh nyan, iboh nan droe Mu'tazilah. Dan thon 110 Hijriah. Sehingga awaknyan hana peundukong watée nyan. Jimeutoe ngon raja, raja han geutem, ngon khalifah han geutem. Jimita cara didekati, didekati. Harun Rasyid nyan paleng beungéh keu Syiah dan keu awak Khawarij nyan di masa nyan khalifah. Sehingga di awaknyan, Imam Syafi'i masa nyan di Yaman jeuet keu hakim, keu kadhi, jifitnah nyang ureuëng nyang fitnah, kareuna raja nyoe, Harun Rasyid, khalifah nyoe beungéh that keu awak Syiah, keu awak Khawarij, jifitnah teuk cara beumaté Syafi'i, beuipoh. Jipeugét laporan keudeh Syafi'i nyan awak tokoh Syiah. Watée geubaca lé raja, geuyue drop-drop ubé na Syiah teumasok Imam Syafi'i. Watée trok Syafi'i keudeh, ureuëng laén nyang soe nyang geuseulidiki, raja geuseulidiki, nyoe beutôi-beutôi jih Syiah atawa kon. Hai koh takue lakoe. Ban ka nyoe, barô trok bak keunong Imam Syafi'i lam ikat droeneuh nyan, meuikat jaroe meuikat gaki. Watée geutanyong lé Harun Rasyid, watée geubi saleuem lé Imam Syafi'i, geujaweueb saleuem lé raja. Ya. Jeuet lé Imam Syafi'i ka mangat até, seunang laju watée geujaweueb saleuem lé Harun Rasyid. Dan nyang geupeuriksa teuk, lôn kon Syiah. Ipeugah lôn lé ureuëng Syiah, kon. Peue cit nyang neukeumbang lé droeneuh? Ayat Allah, ya, ayat Quran, hadis. Cit kheun Imam Syafi'i meunoe. Peue teuma ilmiah Al-Quran? Keuseulamatan Al-Quran, peue kaidah usul fiqh, ilmu ma'ani, ilmu bayan, nyan kaidah-kaidah nyan tahu Harun Rasyid hantom geudeungoe. Maka watée padum krek geuteumanyong, kiban lôn jaweueb, lôn lam beureukat. Geupinah jak nyan di lam jaroe geuikat, hana lé geuikat, geupeuleueh. Geutanyong keu ileumèe-ileumèe dumpeue, sehingga seulamat gobnyan. Ya, jeuet dak geutanyoe tapuet nyang meunan kadang-kadang na soe fitnah. Ya, cuman gob fitnah nyan teutap geubantu lé Allah. Ya. Sehingga watée wafeuet Harun Rasyid, aneuëk Harun Rasyid Ma'mun. Nyan masa nyan di Imam Syafi'i harok neujak Mesir. Thon 198 Hijriah. Jadi, geujaklah ngon utusan Ma'mun untuk pemerintah Mesir. Watée nyan kheueh lé Mu'tazilah ka jicuba dekati khalifah. Ka meurito watée hana lheueh Rasyid, ngon aneuk Harun Rasyid ka meurito. Wafeuet Ma'mun hana treb nyan peurintah nyoe nyang mat khalifah lé Ma'mun, habéh meuninggai nyan, boh lah adék geuh di Mu'tazilah ka mulai didekati lom. Meunan meuninggai adék, nyan boh khalifah aneuk nyan. Nyan masa nyan keuh jiteumeung meungon lé Mu'tazilah. Sehingga pemerintah akhé jirangkul keu Mu'tazilah. Watée pemerintah ka akhé keu Mu'tazilah, nyan keuh masa nyan teuntang hei Imam Hambal. Imam Hambal, droeneuh nyan tokoh Ahlussunnah wal Jamaah, cit punya mazhab Hambal, gurée keu Imam Syafi'i, sehingga awaknyan jijak tanyong huköm-huköm bak Imam Hambal geujaweueb. Watée dudoe ka hase lé, nyan keuh jifitnah kareuna lé Mu'tazilah raja ka di tangan jih, khalifah, maka jikheun nyan Hambal tamong teutupan. 15 thon Imam Hambal lam peunjara, sehingga abéh umu jipoh deungon jipoh. Meunan cit Imam Syafi'i meuninggai neuh wafeuet neuh 204 Hijriah. Teumpat pengajian Imam Syafi'i geugantoe lé sidroe murid Syafi'i Al-Buaiti. 27 thon neuseumeubeuet, nyan jidrop lé Mu'tazilah jipoh takue cit di peunjara. يا رب صل على محمد، يا رب صل.